Assalamu alaikum. Wandzani wangu wa Facebook. Handani ndo renge shabaha shinu, nambe inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haufarikishiana ne dunia, wakoko hatru ikao harandza, wenge tsirenge shabaha shinu, nidje ho marangani hosoni mweze famiyi ikao zipasa koko hatru, na ndo pvahanu emwanama Mahmoud Swalihi Bwana aliyo, ikao ngamdjuo douleur ndziro ikao ngenizo, hosoni mwa wafati hama nduwo, nidjuo ukaya wo nde mna kiroho yakanaye. Wenge ze famiyi heni mbapvi hanu wadjihundrao, ha ujimlifu, naridjilano marangani, koko hatru mshe mdere, hasa harilaha, Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya, rike na moyo, hata hale, rike djuma omba dua, Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya, yamsamihi madhambi, emahuu matiti, inshallah, Mwenyezi Mungu yambuliye malalo mema, yadjo ulala, yasterehe, yado ishiye mavushe ya mbepvoni, inshallah. Tsirenge shabaha shinu, nindjiye makati yanu, hasibabu ye kawaida ya kihatru ka si udja pvanu, rirongoza le twaifa la Komori. Le twaifa la Komori, e message inu, ngamrenge shabaha shinu, niwaereye, heze événement ikao ngaridjo ukaya ngazipvirao rangu pvala hata pvanu, yahusu owandru ikao wabidi wapvirilie amani yaheni mdzima ndasi, wahusu owandru ikao ibidi wapvirilie ye amani yahe midji yahatru, yahusu owandru ikao wabidi wakiye mahakimu, owizani utsishimie, hosoni mwa waridhulumuo, sha wake wandru ukaya wasane, wapvirilie le twaifa, le twaifa la Komori litulie. Epvenge, tsirenge shabaha shinu, nidje pvanu nirongoze le twaifa la Komori, eni mdru idjo ukaya ngudjo renga wakati ne shabaha yandunge, yarenge yengeleleye ne mbapvi yakaniyo, rishinde rirundumwe omzi waho watwaniya, ridailie le twaifa la Komori, ba ngamuamini le twaifa la Komori, ombapvi hanu, lasiha pvanu, unu wakati mdziro, Mngu amrehemu Mohamed Taki Abdoulkarim yazamba, yukaya eni mwanadamu udjo handza yadje yarenge le twaifa la Komori linu, yalirume ha igozi sha mvuyu. Eni mwanadamu udjo handza yadje yarenge le twaifa la Komori linu, nane djo msaidia, ombapvi hanu ridjo waswili, apvo entsi ombapvi hanu idjo usiha kena uheya. Mwenyezi Mungu nadjaaliye, kesi ne madjibril wahe ntsi ya Komori, yo karambe zembi, rikene malandzi, rishemeze le twaifa la Komori. Heli litabihao, lisimbuhao, lende daraja maudu lipvone, etarehi ya Mngu almarhum Mohamed Taki Abdoulkarim, ido eshelea yokaya pvala, shahidwa kashidja pasa hukaya, riwana neze tabu za Asumani. Epvenge, tsikandza ndrenge shabaha shinu, heze habari ndziro ikao ngazitsafunyao madji harimwa entsi yahatru. Ukaya wala wandru ikao ngwasaidiao she dhihaka waliyamu. Ngamdjuo ka welala kwatsusi hwa ushahidi. Tsipviri, uka pvala heni mbapvi naone madhwalimu wala. Waliyo mikaka na huba yokaya nikentsi niwangalie. Sha tsipviri, bahi tsiono nusu ya wandru yokaya Sha pvanu bese pvanu. Ndapvala he mwanama Faruku. Bese pvanu ngamconnecté wandru shihino gapva pvanu. Amtsona commentaire pvanu ze heya pvanu baada pvo atsi ngorudi zizimwa. Ha? Samahani. Epvenge, tsirenge shabaha shinu yokaya tsipviri, tsiono video yokaya ikana ye madhwalimu wa Komori. Wondjiliana pvala. Ntsudjuwa ndrongo wakahamba hukaya ngamuamini ndjaishiliya sha ntsopvira. Bahi tsiono ngapvo yakana mikiro, amfikiro la belu. Bahi yakaurongowa bahi ye image nayona na Sarkozy. Nayona mndru ahise mwanadamu ya désespéré hapvo mnyao. Mndru ahise mwanadamu yoka nge harumwa madjitso. Ombapvi hanu yentsi inu ya waswili. Ngedjumo djifikiriya. Ngedjumo djifikiriya. Eba pvanu edjahazi inu tsika hindji ya pvanu. Nidje nikaze makosa, Zaidi ne makosa na Kamina Mohamed Bakar ra yitsa harumwa she isiwa sha Ndzuwani. Ono, tsika udja nrudi nidje nihime harumwa idhihaka hama nda shinu, nrudi nandje ze makosa. Eba wana wa Komori ngwadjoka paro nsamihi, ngamuamini, na mwende mwatsahe video iyo. Mwangaliye heli bwana ola eroha yaka, ya uka mndru akaono heli yaka utapala. Ebe nge iyo nde daraja i Komori ya waswili, ne madhwalimu wanu yokaya warenge Komori, ngwafanyo zinu sha ngwadjuwa le twaifa warendao zinu. Ukaya le twaifa lirende waoze tabia ndziro linu. Watso oze, wafanya ndrozo kaya ridjitowe harumwa emina mo inu. Watso oze, rafanya ndrozo kaya ridjipvukane ne ze tabu ndziro zinu. Sha ngaridjo udja pvanu, rifanye, rizirongowe kado ndzima nda ilahe mwana mkomori yokaya, ye kahandza wane bwana, sha ze mbwana ziwanao, ye handza zirongowe kado ndzima, baada pvala zibadili. Si e tarehi ya leo, ngarandzao e tarehi ya nyumeni yahe Komori. Ukaya karina urantsi zeno zinu, paka zirihatimisha, awe mwana mkomori haelewa zibadili, mwana mkomori maudu hadjo enshi ndro. Karina urantsi e tarehi inu, mpaka zeno zinu, owana hatru wadjoka hudja, wadjuhe na ugadji wa uwatwaniya, waelewe ukaya ngwaona intérêt wawane Komori inu ha ukweli. Sha kwatsina intérêt ukaya wadofanya scénario djizo rizionao e safara leo. Ebe nge, tsiono ze habari zadjiri zarenga muda harumwa e Komori yahatru. Ukaya, e majeshi wabidi wapvirilie amani yahe maraiya, mzamondro, tsi nde amani ya Asumani ya ulo Beti Salama ho uharamu. Sha nde majeshi wabidi wapvirilie amani yahe maraiya. Wandru wao, ngwafanyo zeno zinu wazirende muda. Marahaba mtukufu Tajdin Borhan. Wazirende muda, ngwao djumwa, utso kadamiza, no rendo wa Komori nayi, ba wa Komori linu twaifa lokaya, kwatsina faliki, kwatsudjuwa omba pvahanu wandzo wawaswili. Ngamuamini le twaifa la Komori, kalidjastahiki lotsoka letsoka djumwa ona dulweri. Za maha miongo na maha miongo. Ya wandru wamba wabalighi ngwao huri. Ya wandru yoka wamba ngwao wandru yoka wadjipvukane na waenzi zokaya wadjo wamba ukaya si wanadamu rilo na balighi yoka ridjirume. Ala kulli hali. Wasa watsundjia le twaifa la Komori. Warambuwa uka le twaifa la Komori linu twaifa she. Linu tsi twaifa yoka wandru ka watsubuti, wahime wadailie ze haki zahao. Linu tsi twaifa yoka watsubuti, wadjuwe warwarilwa wambe ngarikozao. Linu twaifa yokaya ze tabu zahe Komori, e raiya mkomori, izo ndizo adjipvao nizo. Yo nde maana, e safari ya leo, rahundra madhwamana wa pewu, walingana nele twaifa lahatru. Ebe nge, e tarehi, mwananyasi Tajdin, hunesheleza pvo ukaya, e tarehi inu yandiso hola rangu hale, ukaya, idjiri harimwa e tarehi ya mwananyasi Apache, yokaya harolwa hitswa, hakaziwa harimwa e kapo ndrongo za ukatili, uka pvala ndo pvandza no zila zahanda. Hamkaza harimwa e kapo hamzungusa harimwa mdji wa Undroni. Ndrongo hama nda izo, izo dulweri zabidi zibaki tarehi zahe mwana mkomori. Yake djumwa eshelea ndrongo hama nda zila. Dhwalimu hama ndo yake kanika uaminifu. Yokaya ende daraja ende yarume le twaifa la Komori. Sha rangu ritso udjuwa e faliki yahatru. Rangu ritso udjuwa omba pvanu randzo riwaswili. Yokaya wo utajiri wahe mwana mkomori ndrini, e amani. Ukaya hale rika ulala mavubao. Pvanu ze dhahabu zitsongao apvaha ngamdjoka uzidja. Zitsongao apvaha mtoao roho mprofiteo yapvo, mtoao roho hasibabu nde ze dhahabu izo. Izo zikano wazee wahatru. Izo zikano e makoko hatru. Izo wakanizo no apvo waka uba mavubao. Na ze dhahabu izo zika ulala yapvo. He amani yaka yaho masiwani. Hukaya rika uhisi yokaya ngasi watwana wahe mzungu. Ngasi pvanu, ngarienshi uheze tabu. Ngasi pvanu, ngarienshi yo ho ndini. Ho utwana unu. Sha ye mwana mkomori, haka ukina ya ho utwana yalo nuwo. Leo rahamba ukaya ngarirumwao ni mkomori hama ndasi. Yabidi yakena dandzi yasikinia mwana mkomori. Hatsongeza e mwana mkomori. Katsina tabia ndziro atsodjo zifanya. Hukaya mdru kana mdru ka mkinaivu, ikaya nguono tamaya ndzima ya usiku yokaya ngudjo eshelea, yokaya maudu, ngudjo waswili harumwa daraja, yokaya ngutsodjo hundra riali 10, yatsohula lamu yapveze nyile. Ngutsodjo, sha, beshwa ze hazi, wana wa Komori, wadjwenda wazifanye harumwa le jumba la malozi. Ze hazi mwana Mkomori yadjo zifanya harumwa luzi fulani. Ze hazi mwana Mkomori yadjo zifanya. Warenge harumwa lopitali ya Bamao Mtsanga. Warenge wazikadamiza. Ili ye mwana Mkomori yatsihundre mbapvi pvanu pvo petseya. Ili ye wasasanye wana wa Komori. Wawarende zindru kavu. Mwana Mkomori ngudjo kaka fikiri ndrongoo mbi ndahu. E mwana Mkomori ngudjo kakenda daraja ndahu. E mwana Mkomori ngudjo kaka elewa daraja ndahu. Yokaya waswili daraja mada iyo. Entsongeza nyi nde mpuseo e shababi Mkomori yafanye ndrongoo zitso urendwa. Nganyi mazahidi, nganyi madhwamana, ngamdjo uremwa pvo bangweni kiyama. Uka msasanya wanantsi. Ze faida zahao, wabidi wazihundre, ribasa uwe le twaifa la Komori ne shababi, yakena tamaya yokaya pvanga mina tamatsa yinu. Samahani. Yakena tamaya yokaya pvanu ngamina tamatsa yinu. E mwana Mkomori tsuo, hasa hende daraja yokaya ngusindihwa, yende yarende nayi, no yende daraja. Ari, wadje wado profiter pvala pvwa dzo yakaya, harimwa uhayati wahao. Wo uhayati, wokaya watsoka djumwa. Wo uhayati, wokaya watsoka djumwa, urwahitswa. Wo uhayati, wokaya watsoka djumwa, uzingamanya le twaifa la Komori, yokaya wadzo yahoshaga wa Komori, apvo ngwadjo do profiter mba urongozi no bora watsorenga wa Komori wawashage. Irenge, sirenge shabaha shahe safara leo, nirongoze le twaifa la Komori. Yokaya, zinu baada zahanda, hosoni mwa Apashi, sha, narisidiwaza yoka, riono le daho la Kandani, le daho la Kandani litomole hamanani. Hukaya, lirendwa, daho lokaya lende larwao hitswa ye majeshi ya Komori wakana irumbi lahe Komori. Izo nyi wa Komori ngamzionao. Izo nyi wa Komori ngamzesheleao. Kamdjadiwaza na si ndo wandru ridjo tsongeza ke mtsiparo diwaza ze ndrongoo izo. Ile madhwalimu makatili wanu watsiparo mlawa morohoni. Nge bidi watsoka harimwa ze roho zahanyu madhwalimu wanu. Narisidiwaze hukaya rende daraja. Baada rawaswili daraja hama nda iyo. Riwaswili yokaya omdji wa Ikoni, wadubilwa ni makatili, madhwalimu wahe Komori. Wadubu harimwa omdji wa Ikoni, warwahitswa hama dagazo. Hasibabu ndrongoo hindri, hadisi ya mafale wake. Hadisi yokaya ishatsongeza, na rite original ya hadisi ila. Ishatsongeza utungu wa mndru yafanya ndrongoo hama nda zila, ndapvo yaona ukaya Msaidie na waongwa pashao magari yahibwa. Wadjwa warenge magari ha wananyasi, wamba ngwayakadamizao pvala, apvo wakahandza wayarenge, wayarumie, heze faida zahao. Izo no, pardon, izo no zokaya ngaridjuao rambilwe zatsongeza yo origine heze habari zila. Wontsi pia ngwapashewe magari yao. Watsongeze mwananyasi ha utungu hawaswili hende daraja, hawaswili harimwa le daho la duani, harenge magari yala. Ikantsongeza owananyasi wende wadhulumiwa. Ikantsongeza wananyasi wende warolwa hitswa, warolwa eze jukumu zahao, na wala wabidi wavirilie amani. Yao magari yatsuka yarengwa. Yokaya yatolwa ntsi, sha yao magari yaka Moroni, yao magari yaka Ikoni. Ngwaona itartibu yokaya washinde wa identifier we parce magari ondzi yani wayarenge. Ikao wanadamu walona imani, walona dandzi la mtrumwa Mngu lahe ntsi yahatru. Sha wadzoya ho tsondzo wa Komori, wadzoya ho kadamizo wa Komori. Kwana udjuwa waziye hoka iyo nde, ani iyo nde visi yahao. Ngwa wahendzi waka kwadjenda daraja uka warwe hitswa. Yo ndo mbapvi hanu mwawaswili daraja hama nda ila. Idja ika ukaza itaji yahe wana emipango yafanyiwa harimwa she isiwa sha Ndzuwani, Medina na wao. Wadja waka ukaza etaji hosoni mwe mwananyasi Bapale. Yokaya, handani harimwa etarehi yahe Komori. Yokaya leo, ramba si maislamu, raka uona wanadamu wende wafanye ndrongoo za kikafiri. Wala walaaniwa harumwa edini yahatru. Kapvatsi fundi nga mdzima yalaani ndrongoo hama ndazila. Hoka wazungu wao ndo wandru wopvaza wandru costume, ono, ika idja daraja yokaya ngona mndru nda uhafu, wompvaza costume, wamtriya mafulweri, wamrendedje wende wamsisi. Usilamu wahatru kaudjamba djao, wambe yafa na kafaniwa. Bahi, hende hafanywa ze tartibu zila. Wabwandaye wadzi, mndru hama ndola, le twaifa la Komori rilizirongowa, si wahe ndjume ngasi djuma uzirongowa. Sha rendo zamba, ngasi wadjufu moyo. Rendo zamba ngodjo onana zibaba. Waheye wadzoweya endjizi ya mroni. Wahundra wendjizi ya mroni wehomba. Wadje pvanu watraite wandru hama si wanadamu. Wapvewu yokaya ngaritsashiya entsi yo shari ala kulli hali. Epvenge, osiku wa leo, mwono, badi ye tarehi ngiyo indji, yahe mayi, ne mashaka mo yahundra we Komori. Emidji idjuruhilwa mindji, harimwa omdji wa Bahani, ngareshelea uka wadubu hata wadondja werenge mapazi ya dziwa. Owedzi wala, wadondja werenge mapazi ya dziwa. Wefirilia. Omdji wa Mbeni wendo urendwa daka ndaka. Uranganyiwa, usankadiwa. Wanashe wahatru, wataabishiwa. Emalaho yahatru, yasankadiwa. Zemwamala zahatru, zirotsiwa. Na wandru wamba, ondo wandru wadjo kabidi wapvirile amani. Odzirotsa ula ngamwonao tsena. Wardi ngwafanya ze conférence, we confirme uka ze nozi ya sinde rapo wandru wala wende wadhulumu emaraya. Eba leo, kedjaka ze tadji wananyasi wa Komori. Uka leo rawaswili daraja yokaya, riwaswili daraja, leo emwana Mkomori, yokaya nguzi, nguparisiwa, hafanya nayi, kadjarenda nayi. Ngutuhumlwa, katsutuhumlwa. Sha yaparisiwa yende yarengwa yarolwa himbu, yafudulwa, fudulwa, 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 fudulwa. Wamrenge wamtre harimwa saki poubelle, wambale wende wamvurize, harimwa mdji wa Vuvuni, uke ya pvala kulli hali. Ngamwandzo daraja ndziro, iridi waswilwa ne mwana Mkomori, eka tsi nda inu, ala kulli hali. Daraja ndziro nda ipvi bo raia Mkomori wandzo waswilishiwa ne madhwalimu yanu. Daraja ndziro nda ipvi wandzo mwana Mkomori yawaswilishiwa bo raia Mkomori. Ala kulli hali. Izo hundre wandru wamba ngo ne roho, uhundre wandru wamba wo maisilamu, wadodja pvanu wenika wandru argument, no wamba pvanu wanadamu pvanu ngaro potefu, heze tabu ndziro rizihabiliyo kaya, madhwalimu wanu, wanu ibidi riwasaruse, wende watrilwa nanga ho baharini. Heli ka daraja uka hata vushe, kalina wandru kwana uhisha vushe. Heze tabiya ndziro wazirenda we Komori. Ehe. Eyapvo, etabiya ngetsi odjoka uka heli inu hata ndini, twaifa la Komori. Etabiya ngetsi odjoka djau, ritsora ntsi za dulweri zinu, rera ntsi zo wadzadze hatru. Wefanyiwa turu za dulweri hata bahi. Idjo wakati yokaya, eni mwendza shawiri yashire. Idjo wakati yokaya, eni mwendza abwe yalire. Ridjo waswili yokaya ele twaifa la Komori, lawe harimwa ze dulweri zinu ala kulli hali. Ngamdjo kahelewa dje uka sontsi piya heni mndru ko yatsushemeza. Leo, omdji wa Vuvuni, ufanya utukivu hosoni mwao, rangu djana hata leo, ngo udjumosa ho ndziani, kudjaona mndru raia mumde, pvahe yatsoshemeza, waona raia mumnungu, yashemeza pvahe, waona raia ulo Moroni, ho kapitali, yashemeza mnyamwezi yoka pvanu narengarilwa. Raumbisa omdji ula waka halihwa leo. Ridjoka maudu na mdjipange ba mdji mndru adji ngodjo haliha. Watsuona hata mbapvi hanu yokaya harimwa Komori hatru. Wala walone makelele. Walo djuma wayara rangu nda pvala hata pvanu. Watsu ishiya wandru wayili pvao, watsu amba ngaridjitsanganyao no mdji ula. Heze tabu pvatsu zarihundra djana, rike pvwadzima ili rihundre taratibu yokaya, rishinde rauni le twaifa lahatru. Sha ala kulli hali, mdaza nganyi djumwa commenter, mdaza nganyi djumwa amba ukaya, pvanu zanu wa zinu tsi nde heli inu ngazidjo kabadilidje, kakaridja waswili e daraja uka zanu wa zinu, rihunuwe madhwalimu wanu. Na mrambiye, randzo mrambiye, e ngazidjo kabadilidje, e shwabaha nda shi. Ripareni mwendza ndazi yadje yarinike shwabaha. Hukaya, ramba si wandru wa amani. Si wandru wa amani ngarandzo zibadilidje. Ritsodo shagwa. Reshagwa reho ha mshakiki. Mshakiki utsodjo liha ka nyama ya mwanadamu yo keliha. Wadjo ila nde mavampire. Wadjo ila nde zinyama za pewu za meleza harumwa e Komori hatru ndo wadjo we tamu ya mwanadamu. Wao ndo wadjo we tamu ya mwanadamu. Sha ritso rengo, refanyo mshakiki pvanu hata risa pia, pia, pia. Twaifa la Komori kwezi hata kwezi. Tsirenge shwabaha shinu nimrongozeni ha upole. Nimweshelezi zeni yokaya maudu ye turu ya mdjindau. E maudu ya mdzadze ndo. Udjoka ukana ze douleur mdzadze wa Aimani leo yalo naye. Yalo nizo. Kwezi hata kwezi. Tsiono déclaration, osiku wa leo yafanyihane ndzima harumwa mongoni mwe mashababi yo mdjini Vuvuni. Yahabili yokaya baada waswali djumwa, warenge ze ndziya mbali na mbali za ho mdji wa Vuvuni. Ili wahundre tartibu, wasihe wafanyise o mtihani ula yoka unu mtihani yoka ibidi sontsi piya riutre mhono. Ridjo hundra noti harimwa e Komori, e Komori idjuhe shampa yokaya watowa mongoni mwa madhwalimu wakaudhi le twaifa la Komori. Rirambuwa wandru maadui walio harumwa e Komori inu. Hukaya harambi yokaya baada mashababi wadjuha, waelewa yokaya woyi nde mwananyasi, woyi ndo la ratsoka sina ye unu, ze hazi za mdji, ezikombe za mdji, za beto za misira djumwa, ratsoka sina ye hunu raka uzitriya. Apvo ripvunguza karidjendjeza apvo wa Komori. Ila nde message ya mashababi wo mdjini Vuvuni waira. Apvo ripvunguza karidjendjeza apvo wa Komori. Wala wazee wahatru wahimisa ze tabu zinu. Watrinyao shiuno ze tabu zinu, wo baada waswali djumwa, warondolea wendzao waredjei harumwa e malaho yahao. Mngu nabariki wadzadze wenyi uzaya. Wenyi uradandzi wazaye mwana wamba karina udjwa rentsi wana wanu. Wadjitembele mo ndziani munu. Wala wadzo yahosha go wana. Eka wadja pvanu ngwadjo urisha gasi nawo. Wala wadzo yahosha go wana. Eni wakati wadjo udja pvanu, sha ngwadjo uriona kari we mili ya sira wazaya. Wazee ze mfukare za handa zahe midji yahatru. Ngamtsangao mtsango mhuyu harimwa udhulumifu no batwalifu ulo harimwa e Komori yahatru. O wazee waho midjini hatru. Nyi mongoni no wanadamu mtsangao, mumbisao ze tabu zinu zitsoka djumwa, uyenshi harimwa e Komori yahatru. Sha e tarehi ngedjo muholani. E tarehi ngedjo muholani ngarimwambiaoni. Idja wakati yokaya ngaridjo humbenuwani, harimwa e dunia kamili, yonese yokaya e mndru mwendza dandzi la mwana, Komori e mndru mwendza dandzi la mwana, nde mdzadze. Sha ye mbaba, ye uza mwana, hamrantsi, ngudjoka tayari yaone yatondolwa tondolwa, ngudjoka tayari yaone yasiswa ngamani, ngudjoka tayari yaone yavisiwa, katsina haja na mwana. Epvi ngeridja e safara leo, rimwambieni yokaya. Wazee wahatru wa fahari wahe Komori yahatru. Ngamwendao mwendo unu mwaumbise mafundi madhwalimu walio Komori yapvo. Wakadamiza wasijini osilamu wahatru. Ridjuwa urihisi yoka si ngasi mafahari yokaya si maisilamu. Djapvo rabidi rike mafahari yoka si wa Komori. O usilamu urwarilwa, urendwa zindru kavu. E ukomori urwarilwa, usijiniwa. Sina karina udjuwa ridje rike na fierté yaho ukomori wahatru, nehele Komori inu yenda wala kulihali. Karina udjuwa ridje rike na fierté yahe Komori yahatru, nomba pvanu e Komori inu rionao yokaya wala maraiya wa Komori, wotsi wanadamu ka wohandze Komori, ala kulihali. Ngaritsinodjoka urantsi, rirentsize wadzadze wahatru wa fahari, watabiha, waza mwana, ha mili ya mezi shenda, wendji ngwafanyo nyipera hozaya, wendji ngwatabihao, Tsidiwaza ukaya ngapvo wandru watsoshinda wahundra mwana. Wadjuhandza wahundre mna mwana. Leo mwanadamu yahundre mwana, mwanamshe yahundre mwana. Yende daraja hata maha 24. Yatsone yatomolwa manani, yatondolwa, tondolwa, yatrilwa harumwa sachet. Angala madharau hama nda yala. Sac poubelle, ça veut dire quoi? Ila message madhwalimu yala wakaupveha kaya, nyi maraya wa Komori. Nyi mashababi ya Komori, nyi zindru kavu, nyi mapoubelle. Hoka wonde utrilwa ze saki zila. Hatrilwa ze nkudi. Pvokaya magamba ya mfi. Pvokaya eziba. Pvokaya ze kushu. Ila nde fasiri ya pvala. Ila nde message madhwalimu wala wakaifanya. Kapvatsi kosa dziro hama ndele kosa lile. Na resheleye le kosa laka udjiri le kafa la Mdjangaya. Wakomori watondolwa, tondolwa, tondolwa. Yamba yandisa ndrini? Yandisa mndru yaholwa na djisi. Na resheleye ba mesebenze tara izi mgazi mankioni nyi Wakomori. Yandisa mndru yaholwa na djisi. Pvala ndo mbapvi hanu watsoka utsotsa. Ili wabushi wadjuhe. Watondo, tondo, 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 tondo Wakomori. Wawarende zindru zitso hindru. Etarehi yo ngeredjeyo henu usiku. Etarehi yo ngeredjeyo henu usiku harimwa Ekomori yahatru. Hoka rangu waona shababi yatondolwa, tondolwa, tondolwa. Wamrenga, wamtria harimwa sac poubelle, ila sawa ne nadjisi, yaholewa ye mbushi, ili yatsotsele baya, emwana Mkomori yatondolwa. Ika mzo yaotsoka mtsoka djumoro endwa ntibe, singapvo ukaze dulo erizila ngariziona wala kuli hali. Ngaridjuka udjumo zihabili yoka hwenda maudu, ihundre mawatwaniya wadjo wanila le twaifa lahao. Tsi kiasi yoka wadzadze hatru wakena dulo eri za mezi shenda ya hamili. Wende daraja hata wazaye mwana. Hende daraja nge wa makamu ha wazala wadjuhu. Watsona ye tondolwa, tondolwa na madharau hama ndala. Eni wakati le twaifa ilo lidjo balighi. Ngaridjo waswili daraja yokaya. Eni udjo fanya tabia ndziro hama nda izo. Hafanya madharau hama nda yao. Sitsodjo renga ze nkudi zila, hoka zila nkudi selo ndanyi. Riri zirenge ridje rimvurizeni Beti Salama. Rambe na mdjo ndrongo mumrende. Sha ridjo renga rimdzihe. Na mdjo ndrongo mumrende. Na muhentsi shampa yapvo. Yado mnunkiyani bwendza zonga. Awa uri mrenge, rimbehe harimwa, nu, ndzima harimwa e gendarmerie. Rende ramvurize yapvo, rambe na mdjo ndrongo mumrende. Na mwone mrenga mumlatse, na mwone mwohe mle, na mwone mdjuwe heni taratibu zoka mumfanye, ono, ba rangu mwamtondowa, nganyi tayari zoka mle nyama mwanadamu. Ebe nge, tsirenge shwabaha shinu. Ndrongoze le twaifa la Komori. Niwambiye ukaya, leo woyi Aimani Maudu, engaridjuwa ndopvi, e mwana wa ndopvi, e mdji nda u, e mdji nda u, engaritsingodjo kabaki, Maudu tsena ridirike pvanu, rido commenter, Maudu tsena ridirike pvanu, rido fanya ze déclaration, Maudu tsena ridirike pvanu, rione nusu wake djumo lila, wendji ya hudhuni na si wandru rabidi, rike djumo walekeza ze roho zahao ala kuli hali. Ngaribuliyao le twaifa litsoke heli inu. Raiya Mkomori, kwezi hata kwezi. Huono zeno zadjiri. Djana wola nde shababi Mvuvuni. Ngwambo ngokozo ngawo masiwani. Djusa mouvement pvaho, urundru mwe. Mdjionese ne solidarité mloniyo, no mdji wa Vuvuni. Wendja amlaani par contre. Heni mwanadamu leo yadja pvanu, yarongowao haswatan, ba tsiono déclaration ya mndru Mvuvuni yakaurongowa, yambo kasitsi wandru wa siasa. Lefuna litsoka nda ndilo, hoka inde shatsonga mwawaswili daraja inu. Ndo ukaya, ngamnda wa Asumani hata daraja, yokaya hata ohima mwaneze, mdaize haki zahanyu, ngamtsingo hamba pvala ngammeranjeo na siasa. Eka uime udailiya ze haki zahe mwanashe waho, yatondolwa tondolwa, zabari umelanja udjo do tsana excuse, yoka pvanu mi tsi mndru wa siasa, si wahe ndjume ngarifanyo siasa ndahu. Rihundre mradi indri. Au ndo tsoka yangarandzao eranya mkomori yatulie roho yahahe. Maudu kahende daraja asubilwa ni shetwani arende naye. Sha yadjeleze yokaya ngudjo hundra mahakama ya mhukumu ha mahakama. Sha kana ndeho ya rolwa hitswa. Ebe nge hata mpaka nda yapvo. Ndo upvehe message fort yaho wazee wahatru. Yokaya wazee wahatru rimkazani darubini ngarimwangaliyao. Oni. Mriza mrilele, ngamrotsa we masiwa. Mriza mrilele, mfunye matso. Mriza mrilele, mtawa utwana wa kidaima, wa urwalwa hitswa. Hana ukarikena ukweli, wa ungwana, wa mastehi. Wazee wahatru kamtsufanya ndrozo kari mstehini. Ngaridjo hamba zeno zinu yokaya ngamwendesao mwendo mwi. Ngamtsongao wadjuhu wahanyu wazalwa Ulaya. Ngamwabambazao bo wazee wahatru. Hoka oheni wakati wadjo wona taratibu hama nda zinu. Waona wo mwendo hama nda unu. Wallahi kamtsuwani kahumba oka wadje iho. Ngamwabambazao maudu mdje mdo amba wana hatru ngwalolwao ni magadja. Hokaya kamtsuwani kahuba. Yokaya waone ukaya Komori ila ngiyo na mawatwaniya wadjo handza, waihisi, wende daraja, waendzize Komori ila, maudu eni mdru djokao, ngusiho masiwani, sha yase hula ha ufahari. Nge bidi ntsahe mwana mkomori, ili nikena ufahari ulo Komori. Sha rangu mwafanya undrongo hama nda zinu, mwaswilisha daraja hama nda zinu, nana wana umeri wazao hunu, wotsodjo enda wailolo wahindi. No watsinde daraja yokaya, ili wahundre taratibu uka wadiwaze masiwa yahatru, heze tabu ndziro mzirendao. Wazee wahatru kwezi hata kwezi. Ngamfikiro ufahari wa Komori, ndo uka leo ngampao maele mwe yalatsa, ridje rwambe ngarimsahiyo ni banga mwendo mwe pisha ndru maele. Ufahari wa Komori ka umwimiliya ufahari. Djo wazee wakaya pvo, mze Ali Msamilio. No wazee wakaya pvo, mze Mbaliya, wawaniya ze haki ne ze kanuni zahe ntsi iyo, ili ya Komori ike ntsi huru. Eli udjo kandza nike ufahari wahahe, na enshi ha ufahari. Eli udjo kandza yastahilwa, na keradhi ala kulli hali, yele yoka le twaifa ilo ngalikozao. Mzawana, wana wao ngwatondolwao, enga mdazao, ngamsaruho mbio mtsawe, ba maudu amdjo parwa Beti Salama, mtsinwa, mwadjirwa magari, mwende mwaka entsi Beti Salama, pvala ula ndo fahari wahanyu, ya mdru tondo wana hanyu, ya mdru tondo wadjuhu wahanyu, ya tsongao wadjuhu wahanyu apvaha walondishe. Kwezi hata kwezi, wazee wahatru. Ngamwendao daraja yokaya heni yakana fierté ne Komori. Yende daraja ya do redjei dingoni. E fierté yahahe, ido enda no redjei dingoni. Heze tabia ndziro mzifanyao. Mumbisawe madhwalimu yanu. Sawa ne mafundi, waonao daraja kao silamu hatru, kodjamba zinu zirendwao. Zi Silence Radio, maudu wamdjona wende yapvo wende wambe, Al Imamu Asumani. Al Imamu Asumani. Wende wadumre makotsi, wendjao mabangweni. Ye pashiya maudu ngaridjuwao kaya, pvala pvango ne aka adjenda hawani hale ko yadjwamba leo. Heni wakati yadjwenda msafara hadja, mwende mveze djagila zahanyu. Wendji mwafanyiwa no wananyashe ze ada izo. Wananyashe wontsa wanu riona wezo warendwao. Ngamtsongao wendji wadjo wafe maguzi. Okao wananyashe wadjo kande wawafanyile ze ada. Watondolwa tondolwa kwana hundra wandru wende wadjuse wawemise. Ebe nge hata mpaka ndapvo. Mfikiri tsika mleha kuu. Sha ika muhimu osiku wa leo nipvehe message inu. Yokaya namtsokantsi. Mtsodo hamba ukaya ngamwandzo zibadili, no ritsizi wanene ze tabu. Sha rirentso mdji wa Vuvuni, wahisi ka wala ndo wazalwa Aimani wawotshe. Na Aimani ola wahe masiwa. Ila alama message yaerewa. Ila alama emasiwa waerewa yukaya, endra zinye tsinodjo kanda inu kakaridja zundra shawiri, na risane rihundre shawiri, heze habari zinu, hundra shawiri, ndo ulaani hasontsi pia, hujimlifu, rilaani ze tabu ndziro, hwenda zenu zinu wazubadili, ebe nge hata mpaka ndapvo, Ukweli na undro, ndo rutsahao harumwa e masiwa. Wassalamu alaikum.